Юлашки ҫулсенче Раҫҫей тата Китай суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата гуманитари енӗпе 70 килӗшӳ тунӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енпе те. Китай инвесторӗсем агропарк пурнӑҫа кӗртме 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртнӑ. Анчах та кунта йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Проектӑн пуласлӑхне икӗ ен видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Сычуань Чӑваш Ен агропромышленноҫ компанийӗ проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Пӑрачкав районӗнче 100 тара илесси пирки килӗшӳ тунӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ выльӑх апачӗ хатӗрлеме 5000 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пекех юнашар 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх ферма тума палӑртнӑ. Проектӑн тепӗр пайӗ – сӗтпе какая тирпейлекен комплекс. Ӑна валли вырӑн республикӑра ниепле те тупӑнайман. Малтанах Муркаш районӗнче пурӑнакансем хирӗҫ пулнӑ, унтан Шупашкар хулипе районӗ, Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те шӑв-шав ҫӗкленӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ҫӗрӗ гербицидсемпе усӑ курнӑран хӑй пурлӑхне ҫухатма пултарать теҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене те пӗтӗмпех китаецсене парасси хӑратать вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑн малтанах проекта ял-йышпа сӳтсе явмалла пулнӑ тет. Ман шутпа, вот Муркаш районӗнче те, ытти ҫӗрте те илнӗ ҫӗрсем питӗ ялсемпе ҫывӑхра ларакан ҫӗрсем. Ку пӗрремӗш. Паллах, калӑпӑр, специалистсем те ӑнланмасть, мӗншӗн, калӑпӑр, вӗсен ферми, ҫӗрӗсем Пӑрачкав районӗнче, а ҫав сӗтне вот ӗҫлесе пыракан япала завочӗ ӗнтӗ кунта хула ҫывӑхӗнче пулмалла. Тоже тӗлӗнмелле япала. Ҫавӑнпа та вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫак япаласене сӳтсе явса тепӗр хутчен тӗпчесе пӑхса малтан палӑртмалла, кайран паллах халӑхпа калаҫмалла. Пирӗн малаллахи ӗнтӗ тӗллевсем мӗнле? Ҫак коронавирус инфекци тапхӑрӗ иртсе кайсассӑн тепӗр хутчен тӗл пулса ҫак паянхи калаҫнӑ самантсене тепӗр хутчен сӳтсе явса тен ӗҫе малалла тӑсма май пулӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.